serai mang ni susuk masa hamia arom kusubo boy obstan kai ingka buni serai ro bera yo ani serai kesi no mamang thop makalayo kha sajaknai kha yokjaknai mangplika soi phaikya mono ardi blok baike khobjak goyama kami takhuk Biswram Chakma omor komono yatheyak maya engui thangjajaka asai dorobo yatheya kaham tongmani bisik buruni yagulono Achom Sa Yathek maya engui thangka abahani nukhungo buma bufasong sawi totra thangya thuimuk trei thangya tabuk nukhungo ajimung kemawi tongkha sal phakya kano buni kas kamla tangei chai tongjajao bihik busa jotono obahike thanchaka tonglaimani bisingono busa khorongni yagulo khoroksa tabuk yathek maya angei himui maya rungnok sinia angei tongjajaka abahanya lukurokno khakwar khlaiye jotono mokoli muktui bai khlaiye buma bufasong koijaka khoksa khongni khlaiye jotono khakwar khlaiye Chuba khoba ani busano doctor kaham bai nainani manai nei lukurokno borok yak pholoka obahani koktuman bisingti saimangkha belakhino mokoli muktui yorjaknai joto lukurok kha gwnang rok jotono Chuba bai kheba bini sak hamui phainai hinei koikha buma bufasong koktuman bisingti saimangkha nokbar news ni bisingti nongno update phunugui tong ni takhok tai bukhok chong tiprasa kamiwo belakhino kotor jingjal achai tongkha obahani koktuma norokno phunuknani nokbar news ni bisingti norokno mangpli phunuknani belakhino kha kamjaknai kha sajaknai mokoli muktui yorjaknai obahai khlai tongkha tiprasa kamiwo norok jotono kha gwnang rok maya gwnang rok tiprasa angei bwthai haikeba thai thanchangei jotono norok khairugei bongni nukhungno norok nasikeba Chuba khoba belakhino hamnai kubai koktuma tomo jeng tabu bini buma bufasong bai jeng kok salainai puilano bisingti kulumka tamo boba hai ro kisa sagari nini bum kisa sagari ja ani bung ke Sonjit Kumar Chakma Sonjit Kumar Chakma yang kisa ingka tamo ungmani sari o ani serai himui maya ni kisa lukurong ni oro suba suk nai manita omo haike himayangka himaya ke kono saise malia sungkhe aga ke himu kintu beraite adum sa kalayu hinkai jurke kalai ka hinkai basanani yas kusungoi basa kai yak kisa pakogoi phikamnawoi ma basa Serai umorle busukngkha busukni simi bo hamia angkha mane achai pro bo kaham kerungda achai bo hai asai rule kaham kurung no mane bini boyojung kha 10 bochor bhinkai 10 bochor ungman khe bo rugi ungma khe 4 bochor ka khatabo hinkai rugi ungko 4 bochor ka kha hinkai sungbo yang telangkha kono iye malia sungkhe tau yago borang puja kerei kambo manthoya sanani bo phata pati hinkai srai yang rugi de nana sanai e habo hai obostha ta sungkhe doctor ogole naimani tamo bobo hai ro khun doctor bo ribut bo kono rimalia borok bo esra khadi hinka esra khai nai ka esra khai ko mono ribut maya hinka agotola jibio telang de hinka jibio telang phano jesini rang khok sa kere hinkai tau mal mata bo hara jaga joben bo hara hinka tangge baike telang phana sung emne puila achai phurungke saka hamno tongmani hainumlena ha ke 4 বছর 6 বছর ni pore da hamyang hungkamu 4 বছর ni pore hamyang tamkha hamyang kha bo kono saise malia sungkhe hotat khare se hayungu kunu mutai haikeba aba rok da nangtru mutai nangkhe bo ri rekha tigana naike bo osairok je samani muti ri rekha phun nangkhe phun tok nangkhe tok wang nangkhe wak je nangmani ri rekha tobo phana hamya tobo hamlia ingka hamya nogo klai tongmani mane busuk rok balokha busuk bisi 4 বছর ka kha 4 বছর ungkha ingka aboni yagulo 4 বছর kamani yagulo kunu norok doctor rok telang liya telang malai ingkai tabuk rang puja bo krekha ai tabuk nogoma top tongta tabuk ingkelo korongolo norok tabuk tamnai lukurong no ba kisa ko khasana mu sungta oi ani srai no khono suba suk de mano ani srai no kisa bare ro nainani hinai tabu sini bo kerei
hingga serai mang susu masa hamia ke hamia arom kusuba boya bostan kai hingga buni serai ro bera yo an serai ke no mamang top makalayo pori roman len nang boja pori ri tonda jawa ka pori malarong pori iskulos boti kahri mani ubano tabu iskulos bucono tilang malia no klai tong hata no kelai tong rang puisa kering bage nge samung rolo nang tam khai chai tong ja ha samung ba itbat ro thangoi metal to yo hingga buni ro ya gol thangoi ya ke salai tong ta no kungo ba ke mane o kui tong mai na busa ke khorong nyen tong tonggo okra ke bokla so porikha okura ke nai na puri tong nanyo pori tongo Inke tabuk je nini busa kusu je yathi yak maya ang tong mani bini umoro busrong kana bini umur hingga 10 bosor ka kata bumung hinke bum hingga Biswram Chakma bo school rogo madama porikha pori mani se buma telang ka hingga se mathango iskulo buma logi ma tongta loga murung ma tongo yuta sal buselo tong manai bana sal bosule tong mana yang bo nong ni samung bo khaijang na hingga nge tabu pori ri maya ang tong ka nogo nogo no puri maya tong hata nogo ang thangke buma kamo thangke ang ma tongo nogo ang kamo thangke buma ma tongo obo he obasta tabu hayang lai tong hata na jonwa se duty hai nge nang lukurok no tabuk chuba mung nangai tongo hanyo lena obo han sanmani tang bo kono ani serai no hada amri mo noi mani jaga jumi rok len rok ni busrok bang jaga jumile babu khani sab bagari mani o phale rika o phale bo nai kya beng ma phalba kya শেষ একবারে pai be shu kata na পাই kungo পুরো পাই শুকা nge nang le tam sanai sagadi tam Angka- bo hai rok Anggo anbo sambagai coba sana. chuba su nai tongo na Mm. nge norok bo hai kile sai tong la ja khan norok tong ni do Bukong ni kam kaye, kam rok khai chai kam kaye masa kaita. norok busano kaham khanya ni musung hanyo lena Kam kaye na bagai na, musong hai bagai na. Coba santa. Anbo sabo hamya, kabu samang neng cah hamya. Ke kam kaye cajang nai. Ke joto se kaye cajang nai ke abu sa hamya ke neng buha kamu tanggang ke ang matongga, ang kamu tangga buha matonggo. Oh kaye cai matong lai ta. bo hai ki ma tong la ja ja kata Ke masa se ojo ain se anu bu saku suno se hamya mai engka hamaya obo si tai tabu himi mai yang tango tai but mane bokhrogo poja pojang kata ga kinani setinani jotona ang mamang changwicha nani khani nani tugunani musunani tai tai bahajat te khokhogi tugu gejang nai kosto ngchukang kemni thani norok chuba mung na da nai kya naya ko kaisa jago phana kaisa jaga phun nai kho naya ko nge lukurok no norok tabuk chuwa su sanai hanyo lena gan bu sabo onai na baga bondo na bo suima ya tabu suimalia busung namani bondon le 50,000 50,000 tin kisti suka tin kisti suka suima tai ya sujagli ata master ko phaya ana chungbai ja bondon ni rang rung bebong pai be suka hanyo lena pai be suka naimang no naimang pai be kha gan master phajak bondo na gang suya da nengka an busana phunu kai kan busa bai himi maya ang chungbai ke bo ka na ka saga ka nai din sada bo chani nai di ne rang pusarok gerei nai meya nei rok se da sajak kang puisa ka nai maya ne tam hun bro mungsa saya kun phun se ya ka tai nongni kami rogo kunu member chairman ki emle rok na nai phai nai phaya norok sa saka sajak sajagya chai chi maya ka tamni lukurok no kisa sadita member chairman tongnai rok no januk dita saban mi tabuk changna kagos khaidi ma kagos ban ste khai maya an bu sapa na baga ste pya khaina kagos te ga de ma khai maya mema chaman chai ne kini ni sini mong ni bum tamo an bung ka binagani binarani tamo debuma debruma ngke darani bum ngke sonjit kumar sakma sonjit kumar chakma o kaimni bum ngke goinama goinyama ngke blok he monu monu ngke serain bung tang kamu je Biswram bisurang
Sini takuk Biswram belakhin serai bini serai sakgono obahaike bemar manjagoi abo tahna kelai asai pro kahamano asayo busa. Hingke hotat sak kelaye yathi yakmaya anggai thangka. Tamni bagai ingka. Abo tabuk buma bufasong belakhin kotor jengjal haikoba bokrogo poja chai nengi totrai thangya thuimuk tri thangyang tongjaja baikya. Aji mung kemawoi tongjaja baikya. Sal phakyang kono tangai tui chai tongjaja nukhungo. Obakino busa butuino kolokotor khlanyani bagai rung srung nogo rohor tongmani koktuma. Ketabuk bongni bokrogo poja tam kechanai tam ketangnai busano do nainai tabuk bong bokrogo belakino poja. Abno lukurok ni thani borok khakuar khlaiye mokoli muktui bai bongni mokoli muktui no sabo hunai joto taku khagnang chong tipra sangai joto no thancha kimiliwoi norok borok ni mokoli muktui no husadi bongni nukhung no krisang tongmani no saya chugyang tongmani bongni busa bahai hima yang tongmano norok chubanani khlaidi joto no khokcha khongni khlaiye joto no je yak chuktui norok chubadi sini TV ni skimo norok ni number Google Pay number jangnai GPay number o GPay number bo chubai manai heke account bo rojak nai hingke norok no nokbar news nai tongmani bisingtui update nok no ketal ketal phunuk nai